My friend, yuh just try move some mi pass go, mi have bloodclaat go. Yeah, man, cuss her. Yeah. So what him a question yuh about? Mi a talk bout mi baby. Yeah, she a come, yeah. Mi nuh mind, 'cause mi tek some man dog down and yuh bumboclaat. But see that, how yuh get some heels here, mi like it. But yuh can't walk inna it. See that, mi like it. Wow, wow. Look how she a muggle. Superstar. Mi like yuh gold lips. Mi haffi go give yuh one $500 here now, the way yuh look. Mi nuh want no money, Fran. Yuh too lie. Tek oath if yuh nuh want the money. Tek oath. Come down and bun up mi nasty bloody pussy hole. Hey! Yuh nuh want the money? No. Yuh too lie, Sheila. What yuh want with it? Yuh see? Stop from bloodclaat. So, hold on, Sheila. How yuh get this heels here? Wow. I buy mi bloodclaat, did buy. Mi nah wear old bro. So, hold on now, hold on now. One friend. Yeah, man. Eh? Since when yuh have boyfriend? Long time, 'cause two a want kill yuh. Eh, oh, oh, so yuh have a plan fi kill mi? Just like that. Oh. And the woman dem, I'll kill yuh too. Yuh seh good man, mi go. Yuh look good. See the way yuh get some heels here. Buy mi bloodclaat, buy it. So all the handbag here. Buy mi buy it to bloodclaat. But yuh look good. Hey man, no bloodclaat touch mi, yuh know. Eh? Come on, if I take for bloodclaat joke, mi nuh take it fi joke. Eh? But see that, mi like it. Hold on there, man. Man, nuh mek mi bloodclaat drop. See the way yuh get yuh heels, yeah. Where yuh get yuh heels? Oh. Man, yuh sitting drop off yuh hand. Yuh look good. And mi did give yuh it, yuh remember? Yuh remember bloodclaat it. Seh good. Yuh too lie. See the way yuh get yuh heels, yeah. Mi seh, I buy mi bloodclaat, buy it. Come tek one picture of it. No, nah, give away. I buy mi buy it. Yuh deaf? But where yuh get yuh green hair, yeah? Yeah, buy mi bloodclaat. What yuh mean? But yuh hot gyal, yuh too lie, Celia. Where yuh get, wow. Hmm? No. But mi never tek bloodclaat and mi crotches hole. Yuh must want it fi mi mouth. Yuh lucky seh mi left mi knife today. Go on. Yeah, the likkle dirty gyal out deh so a friend. Yes, mi and Michelle a bloodclaat. And weh yuh know dirty Michelle from? Long bloodclaat time. She whore, yuh see, between mi and yuh. Yeah, I think so. Michelle whore, but Michelle a nuh whore. Eh. All right, baby, love you.